Saluton al ciui kaj bonvenon al mia unua filmeto pri Esperanto. Mia nomo estas Luis kaj mi studas Esperanton dum du monatoj. Mi komencis studi Esperanton post kiam mi vidis la filmeton pri Esperanto de Land Focus. En la filmeto li diris ke Esperanto estas tre facile lernebla kaj amuze lerni. Kaj li pravis. Lastatempe mi plezuras studi Esperanton, sed vere mia Esperanto estas malbona, ĉar lastatempe mi studas ankaŭ la japanan kaj mi fokusiĝis pli sur ĝin. Kompreneble mi ŝatas ambaŭ lingvojn, do baldaŭ mi komenco paroli kun aliaj esperantistoj kaj mi deziras ke mi povos progresi pli rapide tiel. Mi ankaŭ skribas miajn frazojn en Esperanto en mia kajero kaj mi jam finis la unuan kontrolpunkton de Esperanto en Duolingo. Dankon ke vi spektis mian filmeton pri Esperanto. Kai bonvolu skribu viajn pensojn sub. Ĝis la revido.